Zoo tsaus ntuj tshab os, rov qab los ntsib nej dua na. Hnub no tas lig ib mus laav tab li kab txos na. Ces caum ib hmos seb ib mus laav laib na, xa tau ntev loo no hab. Tsis tau khoom mus nqaa li hab tsis tau mus xwb os. Ob tug les mus rau tom no na. Nyob ces txus na, saib laav tau li cas. Saib seb puas laib na. Puab sim ntshav puas laib. Nws yog cov khoom paub faj tuaj rau cov tib neeg, nyag mam li tuaj nqa nyag paub. Tsi. Cov khoom nyuam qhuav tuaj txug, tseem ntau ntau tsis tau muaj ib tug tuaj nqa. Saib koj tus npawb mas, saib koj tus leej mas. Laib na, yog ob pob no, pob yog pob nws zog no, pob yog pob luj zog no. Tau na, yog ob thawm no, ib thawm yog thawm sau toj, ib thawm yog thawm luj hauv qab. Ces tas li tab tom yuav them nyaj ho nqe laav. Nyob zoo lub ntsiab na yom. Hnub no ces kuv los qhib kuv ob lub thawv ntawv no. Hauv no ces nej saib kuv qhib seb muaj dab tsi nyob rau hauv na yom. Ob thawv ntawv no ces xa sab Thaib teb tuaj na. Nej nrog kuv qhib ua ke os seb yog muaj dab tsi nyob rau sab hauv na yom. Ob thawv nkaus na. Kuv nyuam qhuav qhib thawv me no xwb os, thawv loj ces nyob rau sab hauv qab lawm. Nej ntsia kuv muab txiav kiag no ces kuv qhib kiag seb yog dab tsi na yom. No, nej ntsia na, kuv muab rau nej saib seb no. Cov no ces kuv qhia nej tias nws yog ib co me nyuam kab tos na yom, zoo nkauj tshaj plaws na yom. No na yom, yog cov kuv muab thau no, nws yog cov kab tos zoo no na yom. Lub thawv no ces nws yog ntim cov kab tos me me 16 xees no na yom. Ces kuv tseem muab thau coj los no ces kuv mam li muab tsa nej saib ib thib no ntau no ib thawv nkaus, tab sis thawv no ces yog cov me me xwb na yom. Yog cov 16 xees ntawd xwb na cov no na. Ces xim dab tsi los muaj tag nrho li os, ces kuv yuav muab thau coj los suav seb ho puas muaj thiab kuv yuav muab dai hlaws tej ntawd na yom. Ces nej nrog kuv saib ua ke os, ces thawv no ces yog thawv me ces kuv tseem yuav qhib thawv loj no na yom. Kuv tseem qhib thawv loj no, tab sis nej npaj siab nrog kuv qhib thawv loj seb Tawm loj no ho muaj cov zoo li cas nyob rau hauv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. No ces kuv tseem muab txiav coj txiav cov ntab nploos no kom tag na yom, thaum loj nyab nyab ces kuv twb nqa tsis tau na. Yog los cov txiv neej mas thiaj nqa lawm xwb no ces me nyuam yaus los coob coob tas kev thiab lawv thiab no ces muab xa tuaj tom kuv niam tais lawm na yom, ces kuv thiaj tuaj qhib tom no kuv niam tuaj pab kuv dai hlawv na yom. Ces peb thiaj yuav dai hlawv ua ke os, ces saib kuv qhib na yom. Ces ntawm no, no ces kuv tab tom qhib thaum loj no yom. Ces lawv xa deb deb sab Thaib teb tuaj ces lawv muab nplaum ntab nplaum zoo yom. Los tuaj txog ces thaum ntawd twb tseem pluav tag li no li os. Ces nej nrog kuv saib kuv cov khoom no seb nws muaj cov zoo li cas li cas na yom, seb puas qhuav ib yam li kuv xaj tuaj ntawd na. Nrog kuv saib ua ke, tam no kuv tab tom qhib ob lub thaum ntawd loj na yom. Ces ib yam kuv hais peb coob coob thiab na yom. Ces lawv kuj muab cov ntaub no coj los yoos tso thiaj li tsis tsoo cov kab tuam no cas na yom. Ces nej sim saib kuv muab qhib no rau peb saib os, lub thaum no ces ntau tshaj plaws thiab hnyav tiag na yom. Tag nrho nws muaj yog 100 tawm tus nyob na. Thaum me thiab thaum loj no ces 100 tawm tus ces hnyav hnyav ces kuv twb swb tsis tau na yom. Hnyav ces cov no ces yog cov loj na yom. Nws yog cov loj tab sis nws ho yog cov kab tuam no 30 xees tis ntawd na yom, 30 xees tab sis nws ho yog cov yuag yuag xev xev xij na yom. Cov yuag xev xij no ces nws kuj los tsis ntau thiab na yom. Thiab nws kuj muaj ib co es yog cov 30 xees no sis nyob zog sab hauv qab lawm kuv muab nej saib na yom. Ces cov hauv ces ib nyuag pham zog thiab loj zog na cov phooj ywg. Ces no ces yog kuv tseem muab cov yuag ntawd nej saib na yom, cov yuag los yog xev xev xij os yom. Ces lawv hnav khaub ncaws zoo nkauj no ces kuv tseem muab lawv thau coj dai hlawv tab sis lawv muab xa tuaj txog ces ntxhov na yom. Ces cov ntawm no na, cov no ces cov 16 xees no, cov lawv muab quav ib lub yim tw ntawd cog cov paj rau saud los yeej zoo nkauj, cov ntoo kaus mom Hmoob no los yeej zoo nkauj na yom. Ib co zoo nkauj xwb cov no na, ces pob kuv muab coj tus tuav no ces yog pob es muab rau cov kab tuam sawv na yom, muab txheem cov kab tuam sawv ces cov no ces kuv tseem npaj dai hlawv na, cov no ces cov me me quav nuam xwb na yom, tab sis nws nab las thiab ntxim hlub tshaj plaws li os. Cov phooj ywg, ho thaum tom no ces yog cov nws puv puv na yom. Tus no ces tus nws xev xev xij na yom, tus xev xij sis nws yog 30 xees na yom, ces nws kuj muaj cov xev xij no thiab kuj muaj cov puv puv thiab na yom. Muaj ib co yog 30 xees ces puv puv, ho ib co ces yog cov 30 xees ne, nws xev xij ho nkaus yuag yuag no na yom, tab sis nyias kuj zoo nkauj mus nyias ib style thiab na yom, kuj nyob ntawm yus nyiam tej ntawd thiab xwb. Ces cov no ces kuv tseem muab dai hlawv tag nrho na yom. Nws lam zoo no tab sis tus las khas mas kim kawg nkaus li thiab, lawv yus tsis muaj nyiaj na yom, ces yus muab mloog ib yam cov las khas cov kab tuam no ces yeej kim kawg li thiab na yom. Ces cov no ces yog cov 30 xees tis os, zoo nkauj kawg na. Ces thaum no na yom, thaum no ces kuv thiaj thau cov kab tuam coj los suav. Kuv thiaj thau coj los suav cov no ces yog kuv suav cov 30 xees na. Ces cov me ces kuv twb suav tas thiab na yom. Kuv kuj suav tas ces nws kuj muaj thiab na yom, vim tias kuv xaj 100 tawm tus ntawd na yom. Ces yog kuv tus niam laus nws xaj tuaj na yom, es kom kuv pab muab dai hlawv xa rau kuv tus niam laus xwb os. Ces nej puas muaj leej twg xav tau thiab os? Leej twg xav tau los xaj tau na yom, thiab tham mam rau kuv tau xa mus rau kuv tus niam laus muag rau sab tim ub los. Leej twg xav tau los tham mam rau kuv tus niam laus Ntxim Hlub Thoj tau na yom. Cov no ces yog kuv xaj ntau los rau nws na yom, leej twg ho xav yuav xav tau los xaj thiab ho noog tau na yom. Ib co mas zoo nkauj tshaj plaws li os, thiab ntxim hlub zoo coj pes txawb rau ntawm tej tub xus tej los los yog tej ub tej no ntawm na yom. Koj tej rooj TV los koj tej rooj muaj qhua nyob los koj zoo coj mus txawb zoo tso rau ntawd tau saib na yom, mas zoo nkauj heev na cov kab tuam no na. Ces muab dai hlawv tag los mas ntshe haj yam yuav zoo nkauj li os cov phooj ywg. Nej tsis paub tias cov kab tuam ces ntau tiag, suav ib pliag ces muab kav loom tag na yom. Ces suav ib pliag nkaus muaj, suav ib pliag nkaus haj cas tshaj thiab no. Ces thiaj muab suav mus suav los. Ces cov no ces yog cov ib yam kuv hais nej, tej tug puv puv ne yom, yog cov 30 xees na, tej tug puv ntxiv hlub na yom. Ib co ces yog cov yuag yuag na, tus kuv tus niam hluas tuav no zoo nkauj heev li os. Nej ntsia cov 16 xees thiab cov 30 xees ces nws sib txawv na yom. Vim tias cov 30 xees ces nws ib siab. Nej ntsia tus 30 xees ne yuag yuag no yom, sexy thiab tus puv kuv qhia nej ces yog ob tug no na yom. Kuv tuav ib tug puv ib tug nws muaj ntsis yuag ntawm no yom, los yog sexy ntawm no. Ho nej ntsia ib co zoo nkauj no xwb os, muab dai hlaws dai nyiaj tag los mas ntshe haj yam naj lam na yom. Ho ob tug no ces yog cov 16 xees no, ib tug me nyuam tub ib tug me nyuam ntxhais na yom, ntxim hlub tshaj plaws li os. Ces ntawm no ces kuv muab suav tag ces kuv me thiab nyab thiab tais lig peb thiaj los dai hlaws na yom. Ces peb nchuav ib leeg ib tais hlaws li no, pes tsawg leej ces nchuav pes tsawg tais na yom. Ces kuj yuav lawv hlaws ntau coj los dai cov me nyuam kab tuam no thiab os. Dai cov me tag ces peb mam li dai cov loj na yom. Ces peb tseem dai cov me ua ntej os cov phooj ywg. Ces cov loj no ces kuv dai tag cov me na yom, ces mam li muab cov loj no coj los dai na yom. Ces lawv tseem tab tom sib tw dai nplawg ntia no nyob saum txaj dai npoo txaj cuag no xwb os. Ces tseem dai cov naj naj lav ntxim ntxim hlub no cov phooj ywg, nej puas pab? Ces thaum no na yom, thaum no ces kuj muab kab tuam txawb ntawm pob hauv caug no ces niam tais kuj maj mam dai kaus mom los zoo nws yav cev ntawm no yom. Ces zaum no kuv los thaij cov dai laib ob peb tug ntawm no nej saib na yom. Ces nws zoo no, dai laib mas naj lav thiab ntxim hlub tiag tiag na yom. Nws zoo no tab sis nws kuj dai hlaws nyuaj nyuaj thiab koj tuav tuav nyuaj nyuaj na yom. Ces tej tug zoo ib yam li kuv muab tuav no nej saib na, tab sis muab nws tsa sawv kom cov hlaws poob no mas thiaj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws na cov phooj ywg. Ces kuv los dai cov me no xwb ces kuv los dai laib cov loj loj thiab kuv los dai tag nrho ces kuv mam rov qab los thaij rau nej sawv daws tau saib na yom. Seb puas muaj leej twg xav tau li cas, xav tau los tham mas has kuv tau na yom. Muab xa rau nej thiab leej twg yuav ntau los kuv has txaj rau nej yeej tau ib yam nkaus. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej paub tias tus kuv muab ntim no ib yam no naj lav na yom, tab sis cov muab ntim no ces nkaus cov hlaws nws tsis ntws los no ces zoo li nws thiaj zoo no yom, tab sis nej muab hle kiag tawm los ces nws yeej zoo nkauj ib yam cov hauv no na yom. Mas zoo nkauj tshaj plaws li os, thiab dai ib co hlaws tshiab zoo zoo nkauj rau xwb na yom. Ces cia peb dai laib zoo cas los mam li rov qab thaij nej tau saib dua cov phooj ywg.